Saluton, buonan matenon, mi estas pretiganta mian kafon. Jes, ĉu vi aŭdas? Kafon preskaŭ pretas. Ja, op. Jen mi. Do. Buonan matenon, mi aŭskultas ankaŭ la novaĵo en Italio. Kai mi hodiaŭ mi pensas atendo mi. Ja. Hodiaŭ mi multe pensis ĉimatene dum la vekiĝo alla baroj. Ĉar hodiaŭ oni denove rajtas moviĝi tra italaj regionoj, sed la afero ne tro klaras kaj ankaŭ oni povas flugi el Italio al aliaj landoj, ne ĉiuj, kaj male. Do, nu, estas sufiĉe stranga tago, tio ŝajnas al mi granda novaĵo, ne nur por Italio, sed generale, ĉar tio estas la generala tendenco almeno de Eŭropo. Kai anka o mi volas tiri ion pri tiu terura murdo de nigra hauta usonano kiu clarigas ke rasismo estas uno el la plej gravaj virusoj qui sfarmas tra la mondo, ne nure non sono. To, tio ancao signifas che la Zamenhofa i meditoi, lau mi, valoras. Char la Zamenhofa penso, filosofio, pes maniero, valoras. Char Zamenhof creis antidoton contrao rasismoi. Ciai rasismoi. No ja, do. Don mi lasas vin alla Zamenhofa medito kai poste alla musico de Paolo Giglione kai ni revidas nin poste. Cis. Bonvenon al nia hodiaŭa medito. Mi ne plu diros la numeron, tiel mi ne povas erari. Do, hodiaŭ mi elektis parton de parolado fare de Zamenhof, pli precise parolado en la Guild Hall en Londono 1907. Temas pri la quara sezio de la originala vercaro, pagio 382, ciam li parolas pri la spezoi de homoi ciui aligas al la afero, cae la afero estas la afero de Esperanto, compreneble. Do, li diras la sequon. Existas personoi ciui, penante declini nin de nia voio, havas la plei bonan cae plei honestan intenson. Ili estas tre sindonei al nia fero, sed ili pensas che se ni faros tiuin pli bonigoin, ciuin ciu el ili proponas, nia fero iros multe pli bone. Pri tiui personoi, ni estas convincitai che pli au mal pli frue, ili comprenos sian eraron. Ili comprenos kiel dangerai estas iliai proponoi en la nuna tempo, kiam ni, antau cio, besonas plei severan unuetson, kai ili pacience laboros cun ni, lau la voio electita gis tiu tempo, kiam la estontezo de nia afero estos absolute exter dangerum. Sed
existas aliae personoi, ciui laboras simple por detrui. Al tiui signoroi, ciui in nia bele el crescinta arbo, ne lasas dormi, cae ciui per ciui fortoi penas gin subfossi, ni vocas. Se vi havas alien voion, ciu povas nin conducti al nia celo pli bone cae pli certe, montru gin al ni, cae ni gin sequos. Sed vi scias, che vi proponas ne ion pretan cae certan, sed nur supposoin cae teoriaen opinioin. Vi scias, che l'accepto de via tre duba, cae baldo sia vice criticota pli bonagio, ruinigus la laboron de dudec iara disciplina cae successa laborado de miloi da personoi, cae nenion creus anstata ogi. Vi scias, che, se ni declinigius de nia disciplina voio cae lasus fali esperanton, tiam la confido della mondo, por la ideo mondo lingua, confido fine acquirita post centoi cae miloi da faroi de ne credado, pereus, por ciam, cae iam neniam povus esti reacquirita. Vi tion scias, cae tamen vi, per ciui fortoi penas, sen creditigi nin en la oculoi della mondo. Bone, taurigo do vian herostratan laboradon, cae ni iros tranquille, nian voion. Do, vidu. Estas du manieroi critici la lien. Do, temas pri la intenso. Ciu la intenso estas honesta au ne? Ciu la intenso estas por construi au por detrui aferon? Ne gravas ciu temas pri esperanto au pri alia afero. Do, estas tre grave lau mi ne rapide classifici homoin, ciu en iu flanco, ciu en la alia. Oh mia Dio, non ecte ili ec laboras. Attendo un momento. Pardono la pausa, mi devis facte shangi locon, chambron, mi eses en la mangio chambro della dungitoi, che vi povas vidi estas sen iu ein, cromi. Do, mine sias ciu la audca Pablo estos bona, cai mi clopodas lerni kiel aljustigi la nivelon de la audon ie ciui vide eroi, tiel che vine devas changi vian volumon dum la auscultado de la videoserio unue cae ancao de la meditoi. Do, mi eses diranta, estas tre grave attendi antau ol classifici homon, meti homon en la scatolon de la bonuloi au en la scatolon de la malbonuloi, char ni ne povas recte scii la intensoin de la homoi. Sed se la emo detrui persistas cae estas generala, compreneble, ili estas en la un dua gruppo. Tiui cui daurigas sian herostratan laboradon, li diras Zamenhof. To, cion gi signifas? To, herostrato estis, to, mi ne povas diri neologismon, char ali case, se mi diras arsoniston, ulala. Ne, mi ne diros tion, vidu, mi ne iam diris, to, mi povas diri
estas krimulo, temas pri krimulo, kiu iĝas fama, fi fama, danke al incendio aŭ fajrego, se vi preferas. Do oni povas diri, do li estas bruliganto. Do existas crim romano e do eble existas anca o crim bruligantoi. Do povas diri che Herostrato estas crim estis greca crim bruliganto. Do li igis fama pro la incendio, pro la fairego en templo. Do tio estas la... Do li igis metonimio. Do metonimio signifas preni... In citiu caso lin kiel exemplon por indiki ion generalan. Do la generala afero estas ke diri Herostratan laboradon kiel Zamenhof faris indikas homoj kiuj serĉas aktive famon farante krimojn generale. Do estas grava accuso. Do mi pensas che do la cefa fero de cio ci estas ni estu prudentai, ni estu singardai, ni estu attendemai antau ol rapide iugi pri la honestezzo aune de homo. Cai ni lasu nin iugi laula iugi laula pretezzo cai persisto en citiu conduto. To, mi dankas pro via attento, estas alia homo nun citie, cai mi salutas vin, antauen sen fine. Mi esperas che vi pasis belan tagon. Fakte, ŝajnas che nun la vetero ek ŝanĝiĝas. Do laŭ la veterprognozo la venontajn tagojn ne estos tiel plensuna, sed mi povas ankaŭ diri finfine, ĉu ne, ni estas en Nederlando. Do, dankon pro via atento, gis morgau, kai duon namasteon al vi ĉiuj.